Hi interview hi hieng ang hin special takin i lo neipui ta hlak am? 1990 khan Ngaiban Thlifim an ta Haflong-a. Oh. An thaw chu chu tawi ti chau an fe a. Chu lai chun session kum ka pek a, amiruokchu an thaw sawt naw. Oh, video interview um naw, um naw. Um chuong lovin maw. Tuta ṭuma mi hi ei hnam bik bik a ding chun video interview a voi khatna la ni awm a ni maw. An le kan channel Zonieng hi interview dang dang ei hung thaw hai, a bikin Pu Hrilrokhum hai, Pu Vieltlunga hai, Pu Lala Khawbung ti hai, Pu Lallukhum Fimate ti hai, dang dang hai khawm mi 20 lai ei neipui ta, Pu Sangkhum hai rawi. Khang hai kha in lo en ta hlak reng reng am YouTube-a hin? In lo thlir ta hlak am? YouTube ka en. Oh. Ana chu hi lai channel chi ka lam ka en naw. Oh. Hma tienga kha tak khan tuta i video hai khawm hung sie ding a na. Oh, ni raw se. Chun hi hi hnam bik bik a ṭangkaipui ngei dinga beiseiin ei thaw a ni ti kha a kar laka ei la zuk zep zawk ni raw se. Ka service. Le kum 33 lai Assam rama hmun tum tuma, district tum tuma hai sin i lo thaw sunga khan maw. Hmar hnam ngirhmun le hnam dang dang hai ngirhmun khawm chieng takin i hriet, i hmu ei ring a. An le Assam rama Hmar hai ngirhmun i hmu dan maw. Education-a khawm ni sien la, politics-a khawm ni sien la, brief deuin mi hang hril pek la nuom kan ti aw. Hieng hi ni. Aw, kan Hmar ram i ti pha pha le, ram le territorial mapping hei zuk zawng hlak a maw. Khang kha ni lo ding a na. Kha kha beisei kha an tak ding a nih. Ei fena phawtin eini mi um thei nawna pakhat khawm um naw. Meghalaya um hai khawm a neitu ang chan va um thei vawng. Oh. Khat dung thu hril la, Pu J.C. Nampui thu hril la. Oh. Chun eini mi ang, eini ram ang chan um thei vawng a nih. Oh. Um thiem dan thu a nih. Chun entir dingin hi Guwahati khawm ei zuk um a tu chen khun. Ei suoksan nuom rak ta naw nih. Oh. Khuonghai po po mu khoi pek ro hang tin la an khoi thei naw. Oh. Chuleiin chun Hmar hai hi Israel hai ang deua a fena na a neitu va chang le khalaia zuk um thiem khan chu ka ṭha lem a nih. Oh. Kha kha a neitu ownership zuk nei ding khan Pathien mi siem naw mani aw ti deu thaw khawm. A san chu eini kha a intelna na hi. Chuong laia chun pu, i hung hril dana inthok chun, a bing bik amanih, a district ang zawng amanih, a ADC ang zawng amanih maw, Hmar hnam ta dinga va pieng ang zawng kha ni lovin, ei va delna pei, a Meghalaya khawm ni sien, Assam rama district tum tum hai khawm ni sien, mihai laia va um thiem kha a poimaw lem i tina ni. Aw, an chu le chu ei Hmar bing bik a hin district kha pieng thei dingin i ngai am, Hmar ta ding? A khoia, a hrana zuk khoia, Hmar hai ta ding zuk ti khi Hmar thing hi pieng reng reng ta ni. A pieng thei naw ding a nih. Oh. Chuleiin chun ei ṭul tak lem chu, ei umna taka hi taka va um thiem a, mi hmangai le a neitu nei va thiem kha. Kha kha eini chanvo ṭhatna nel. Tuta NC la khawmin satellite district le satellite council ei ta dinga ṭangkai ding an ta. Satellite council is an imaginary in the sky. Vana um a ni chu. A hmangin thiem naw le iem ṭangkai chu ti le. Kha taka lak khawm, tlang khawm ti ringawt kha, iem an le mi an nuom pha pha le. Hmun thuma ṭhe, hmun khat kha inchawng an ti cheu a, dang po kha hnat suok an ti cheu a. Iem a ṭangkai le. Oh. Va um thiem naw chun physical territorial rearrangement ti hi tulai ta ding chun iem an le illusory. Real an naw. Illusion. A um sunhai hmang thiem kha ei ta dinga ṭangkai lem a chun hlawkpui lem ei ti. A bikin Assam-a. Oh, a district bing bika va nawr dawk ang zawng ni lo, ei umna khan, ei um ang peiin hmang thiem inla, khawsa thiem inla, ti chu nanga inthoka i hmu dan i hung hril a na. An le pu, hi an naw le Karbi Anglong sung Diphu-a khawm hin in iemani zat Hmar hai ei um ta. Hmar hai ngirhmun le hi nek hin iengtin am hamṭha thei ta ti tawi fel deu hlekin mi hang hril pek nawk la. A bik neka len deu chun la zuk hril hmasa ei ti. Oh, oh. Karbi Anglong ni lo a khawm. Khawsak ṭawng Hmar ei hung lak lut char nei insuk china. 60% ei ni mi ei kha ei hang discard phawt a nih. Hrangkhawl, Biate, Langrong, Chorei hai po po ei suk exclude nghal an chu automatic-in. Kha kha i khawsak khan by-product kha a mi suk chin a nih. Amiruokchu ei tul sia maw. Hmar kan ni zuk ti kha tul sia. Hmar ei zuk ti chan ni kha an ni digestive system khan lo lut nawk ta lo. Ei unau a tam lem dai hi, Hmara a tam lem dai hi automatically exclude an ni nghal a nih. Eini lai inṭhena nasa takin um ta ni. Ei ṭhe nghal a nih. Automatic-in. Nangni kha in ṭhang naw am a ni, in ni naw am a ni zuk ti kha question lien gap ei zuk siem nghal a nih. Chuleiin chun ei unau Biate khawm an suk hrang nghal a. Hrangkhawl hai khawm hi Ṭhek an kan ṭawngpui pha pha le maw. Kei Ṭhek ka na. Ṭhek ṭawng ta kan ṭawngpui pha pha, ei nai, u nai, u nai. Ka ina khawm riek ngam, ka ina khawm a neitu um ngam. Kha lai ni zelan, kei Hmar ka na, nang Hrangkhawl ei zuk ti char khan, a bo vong kha, kha spirit po po kha bo vong le. Chuleiin chun mi ei unau hai, ei laichin hai, ei kawla him taka an um dan hi ei la thaw ngai nih. Chu char chu Karbi Anglong hin a na. Ei unau hai an um a, eini inthawka ei thisen zawmpui nge nge. Hieng Sakachep hai. Sakachep hai chu MDC nei thei khawp. An in vote an le EM khawm, MDC khawm tling thei. An ṭhang naw an le MDC an nuom nuom a sawisa thei. Kha kha inpumkhatna ei ti tak kha lai kha ei la thaw chieng naw a. Sakachep minus Hmar of Karbi Anglong chu misuol ruol tlan khawm. Fe khawm mei mei. Maw. Hmun danga mi um ṭha pei lo. Karbi hai hril dan lem chun chu, "O, Manipur laga manu. Manipur inthawka ruk tlan khawm hai, wanted hai. An hung tlan khawm a lai hung um hai." Ei pastor hai khawm an hmel a zuk se nghal le. An thil thaw ṭhat ve le. Kha kha lei khan hieng hi ei renga ei inhuoi kawp ding chun chu renga ṭhang a ṭul a nih. Chu chu ding chun ei thiem a ngai nih. Sakachep hai le. Ni e. Eini sunga Hmar plus Sakachep. Khan Hmar pahnam tum tum hai ei um a. Khang hai kha inla hran lo a. Aw, inlak hran lo ding. Khawm dan le hotu hai khawma lungril lien tak neia pumkhata ei fe dan ding lampui ei dap hai a taka par suok amani le vul suok an hun mek an ta ti. A hun tak hril tumna inthuk tak niin ei hriet a. Lawm um ei ti an le pu, Assam rama Hmar hnau amani lai hai bika ti ngai ti. ACS hmasa tak i ni el awm de. Aw, ka ni. Aw, a dawt a, an le. Kei hmain Ramlien a um a maw. Aw. Ramlien a um a, class 2 an ta chu lai chun an um lai. Class 2 ni chun clerk ang deu khan an subordinate service an fe an fe a. Amiruokchu keini lut ruol khan ama khawm ACS 1 an ziek kai nawk a nih. Aw. A thaw nawk an ziek kai nawk a nih. Chu chu zawnga chun kei kan ni a. Keini hma khan Hmar in la tiem ka hriet nawh. Changsan. S Changsan. Haflong-a ei khat pa khi. Changsan hai hi Hmar ṭawng 100% Hmar ṭawnga hung ṭawng. A sunghai po po chu khu Cachar Tuolpuia um. Aw. Amiruokchu tulai Changsan ei zu ti charin Kuki. Nakie ta i hril tang deu khan hang ngaina kha um hlak a maw. A zuk lut nghal a nih, aw. A lut le nghal a nih. Thinghai a grain indik ta lo chu. An le pu, i retire chena khan secretary post niin ei hriet a maw, i hung hril tang khan. Tlangmi hai lai, Hmar hai laia a pha sang thei tak um sun i la ni el hmel de. I hriet danin. A tlangmi an tam hi te. Aw, iengkhat Hmar hai laia bikin maw. Hmar chu, aw. Ni mei ti maw. Aw, aw, aw. Le Hmar History Association ei lo um ta der el a. Hmar History Association a hin iengtin am ei ti ding, history lekhabu, in hmalak sunga hin, in ṭhang sunga hin, in la thaw thei sunga hin ṭha tawk nei hman dingin ngaina i nei am? Thaw hrat a ngai. Aw. A lekha ziek hei tam rak naw ning a ti. Nakie na heutupa nung hril zawk a. Aw. Lekha in la ziek naw. MA kan chuk lai Migration of the Hmars from Central China ka ta ka ziek a. Chu topic char ka ziek a, Pu Den ka Delhi University JNU ka thawn thlak a. Chu chu an manuscript khom ka la nei a. Chu chu hnung chun The Headhunters ka ta, chu chu university ka president a. Aw. Chu ngai lem chu, ei man le, masala thang zawng tia, ka ei zuk ziek mi ngai nuom ding an tak le ka ta. Aw, aw. North Eastern Hmar Historical Association ti ngai. Chu chu hai bak chu manuscript khom ka siem rak naw a. Ei thang rawn a ngai ni. A san chu inzin kan na, hmun khat hlawm ti concentrate ei zuk nei an le. Posting dang ei zuk nei nawk. Pa boruok danglam nawk vong a. Aw. Ei manuscript hai kha. An ei man le. I hmang thei ni nawk ta lo. Aw. Kha te khan consistency hienga inzawm zara bawzing ngat kha a ṭul ding a na kha ka la thaw naw. NEC hai hrila cultural preservation le a bikin Sikpui Ruoi. Kan veng hi Sikpui Ruoi a tak ngeia hmang le tu chena i a thaw dan po by heart a la nei vong an na. Aw. An ni thaw khi la preserve a ṭha. Aw. Tu takin hlawm ti manuscript ka nei, in nei ta, in nei sa po bek la seng ei tiu kan ta. Aw. I press a thaw ding. I chu ruok chu keiin a mawi ka ti em leiin a tam naw, hlawm ti chau a na. Chu chu la zuk print suok, la zuk print suok thei nghal an ta. Aw. Ka la nghak chu. An khuongpu ama dress taka um kha print san la. Aw. Chu chu ka zuk ti deu ka la nghak a. I tukum 2020 sung chun i man le a lim tlang ei print suok ei beisei ni. Aw. Chu chu print suok ei ti. Chu chu rol rol chun NEC a ngenna siem a na chu chu hung thawn ro an tia kan la thawn hman hmain. Aw. Boruok an tlak pei a. I kan inawm chu. Ei man le heritage site Muolhoi hi. Ei heritage site in zuk siem inla. Chun Manipur-a, Mizoram-a, a hran hran kheng lungphun hai dam maw. Aw. A hran hran an i zuk preserve dan ding le local hai involvement ding. Documentation kan zuk siem a, Pu Denkhama hung ziek. Aw. Research and documentation tiin. Pu Denkhama hung ziek. Kan la zo naw ni chu chu. Aw. I la bawzui naw kan la, i relevant ni naw ding khan i Shillong-a NEC hai, an official hai kim lai tak. Hi zawng hin a ra ṭha dim ti, voi kan discussion la zuk nei naw kan ta, chu zo pha pha le. I an pawm thei ding awm chi khan, i la siem inla. Chu chu pha pha chun. Khawtinin, Hmar historical site hai pu pu kha, i hlawm ti ti khom sien la, a hran se ngai veng ding le, seminar le workshop neia an bawzui thei zan dan dingin. Chu chun include dinga ziek a na chu chu. Chu a ṭul an le, ei mani zat mi tam rak lo khom ni sien la, foreign-a hmun dang tieng Southeast Asia rama hang inzina ei insul hnung hai um ta kham. Aw. Chu chu team-a thaw thei dan ding sui chingna. Aw. Harsatna pakhat che um a chu chu. Aw. Kan i ziek khan, i Cachar University, i Assam University, Assam University hnuoia ni sien la an tia. Aw. Kha lai tak khan eini society le hi lai university system kha an mil nawna um a. Aw. Kha kha po tienga i an thaw thei dim. Po tienga direct la thaw phawt inla hnung le hi ore sin an thaw thei dim ti kha. Aw. Kha kha approach kha. Aw. Tlak danglam met a ṭul ding a hoi. Aw. Chu chu zo pha pha le. Ei hriet chieng pha pha le. I a zo dan ngaituo thei ning a tih. Assam ram sunga hin Hmarhai iengtin am employment-a maw, a bikin sawrkar sina innawl lut rawn thei ta, chance ei nei ṭha tawkin ni ni hriet am, iengtin am ti kha mi hang hril pek la, i hmu dan, i ngai dan. Aw. Secretary-a ka um laia ka lungnatna thang tak chu hi hi ni. Aw. Autonomous Council tribal ei ni Hmarhai a bikin. I Sixth Schedule area umhai pahni le Barak Valley umhai khu ei ni deu taka maw. Barak Valley umhai khu hills an ni naw an ta. Plains a dinga zuk me dingin plains a umhai hi advance deu an nih. Boro hai, Mising hai, Tiwa hai, advance deu an nih. Kha kha ei compare thei naw, kha lei khan anni kha i chance an hmu thei naw. Hills quota zuk lut ding khan NC Hills le lai um pha pha le. Ei zuk claim thei tawk chu i hieng clerical le subordinate. Kha kha ni la. Junior assistant tu lai taka ni ti hai maw. Competition ei zuk lut law law naw chun. Chu lei chun vei khat employment officer an mi hril ka la hriet zing. Eini Roiku hi, ei man le peon le clerk chau ei zong ei zong a hi ta hmu tak an ta. DC sin hung zong ta ro. Khang deu khan. Competition a ei stress naw chun. Hi lai hian ta harsatna hieng hi ni. Eini address a ni hmu char khan. Nakie ta ka hril kha. More power kan pek ta Autonomous Council hai. Anni hi tieng po hi chun mawphurna ni. Hi lai hung pha pha le Kachari, Boro, Karbi. Eini hai kha lo ṭhang nawk ta lo. Kha kha lei khan a lak lawi ṭhang a, kha kha lei khan i stress, distress situation ei um a nih. Chu lei chun ei fel hle ṭul ding a nih. Nakie ta ka hril kha. Karbi han thei dan u hai sien la cheu. I chun Kachari han mi thei dan u hai sien la chu chun damna kha lai tak khan kai equity kha. Kha lai tak khan stake ei nei ding a nih. An mi thei dan zing khan chu kha lai kha ei hming an kat ngat ngat ding. Hi lai hi eini nei chanvo zuk se char khan state government a khom hieng level a competition hai an hang thaw char hin. I khawla man le home address hmasa taka. Ei man le Manja, Diphu. Parveng, Diphu. Karbi Anglong a min na, Karbi Anglong an hai hi, we have already given a power to councils. Eini kha delete, alienate ni automatic ni nghal. Chuong bawkin Mahur, Tolpui, Muolhoi zuk ziek la. Autonomous Council an ngaituo an ti hi chu. I anni hi, eini hi lai share hi, eini share an ni hung chang phak naw ni hai. Autonomous, tribal hills an ti pha pha le, hill tribe hai chu i midang hai pek nawk pei ding. Kha kha lei khan i eini hi chanvo ei nei ding ang. Ei nei pha naw pha ni. A chang le Barak Valley a um hai, vei khan hung ta. Pu hi plain tribe in lut law law lang kan chanvo ṭha lem naw ding an ta. A thiem hai dingin chanvo ṭha ang a ta, a thiem hai chu, aw, khawlai lai khan chanvo ṭha pei. Amiruokchu in compete hne naw chun Boro hai le level ding chun nangni iengkhawm hang chuong naw ti ni. Maw. Kha kha a khawlai mani hmu ṭhel lo ma. Hills hai ta ding. Hu tienga Cachar a mi tlawm ti mi, Muolhoi neka. Bal tup lo a i hung i hrai nek an. Cachar a mi tlawm ti bengvar deu a tlawm ti hung approach kha. Kha lai khan by chance a kara i lut ding chance in nei lem. Kha kha by way of fraud an naw kha kha. Amiruokchu, ei man le by way of default. Chance in lo nei kha. Hi lampui chi te lan hong sun chu ni. Amiruokchu general plain tribal lut kan tin la chanvo nei chuong naw chu. A um thei chuong naw ding a nih. An le Assam rama Hmar hai, Sikpui Ruoi ei festival ropui tak ei hmang le inzawmin December ni 5 sawrkarin maw, a nuom hai po chawl thei ding ti amanin naw le, Karbi Anglong le NC Hills a ei ngirhmun Sikpui Ruoi le inzawmin pu mi hang hril pek la. 91 a council ei tam naw chu hi council kan lo lut thuk leiin. Kei khawm ka um a 91 a chun mi hriet kan na. Pu Ramlien a um bawk a. Chun khuo pakhat ei nei a, chu lai chun mi ben lo thei am a nih. Chu hai zar chun i kan Sikpui Ruoi ding mi pe ro ei ta. Holiday mi pek tum chu lai chun. Restricted holiday ni lo. Holiday mi pek tum a nih. Chuong bawk chun chu, chu thu bawk chu NC la kan ei ziek a, NC la khawm. Karbi Anglong-a an notification kha copy pe in. Kha khan NC la total holiday mi pek ta, district holiday. Khai pahni kha lak kawpin minister pa kuoma petition pek a na. Assam pumpuia mi pe ro. Kuki khawm in pek ta naw, Kuki keini tam lo hai kan ti le ni. A dik tak chun ei hlawm a, amiruokchu kan hlawm naw. Keini khawm mi pe ro kan ta. Kha tieng zawng ei hni khan tarik 5 hi restricted holiday state of Assam-a. Kha kha ziek lut a na an pek a. Notification an hung suok nghe nghe. Lawm um khawp el. December tarik 5 kha a tir chun debate a tam. Naupang exam lai. A ni tak am a ni, October an naw lem ding am a ni, hei issue tam. Amiruokchu um sun hmang ei tiu ti khan ṭhang ei lak a, ei rengin hrietthiemna Delhi-a hai khawm. Ni nge issue pi hun khawm khawvela maw, tum tum tumin an hmang tho an nawm ti ro. A ni tak chu na khan a ti nek khan lo observe ve, lo hmang ve hrim hrim kha a poimaw a nih maw. Ei nei sun khan ei ti ve ta, hmang seng ei tiu. A ni ngei. A tawpna tieng lo hei ta, inpawl hoi le zing laiin pu, i thucha a bikin kawng hniam iang nei pek lai nuom a, as a senior most government servant in lo ni la le experience tam tak in lo nei na in, a pakhatna dingin Hmar hnam ṭhuoituhai ta dingin thucha mi hang hril pek la le a dawta dingin student inchuk lai le sinung thaw mekhai ta ding khawma thucha i hril nuomhai pahni char mi hang hril pek la. A bikin Hmar leader hai. Kei khan a, mani a chang le leader liem ta hai. An thaw ṭha, an thaw sie, kha tieng pang kha thlir ta naw ngei ta. An thaw po khan thaw an ta, tuta ei ṭul lem chu hnunga hai ding ei na maw. A ṭha tak chu Hmar dinga ei hnam ei ngaituo ding pha pha le Tripura, Meghalaya, Mizoram, Manipur, Assam. A thei le Delhi chen phak inla. Delhi khe tieng a ṭul le phak inla. Hi tieng panga common factor le common issue hai hi ei issue ni sien la. Hi va Mizoram kilkawl naw le Manipur khawlai mani i leader an ni ngei. Amiruokchu kha leader hi va kawla leader khawm kha hmun dang hai ta dinga relevant naw thei a. A rengin ei renga huop a kha leadership le ei ngaidan priority ei focus kha ṭha nih. Nakie ta ka zuk ti ang deu khan Hmar hnama hin Hmar inti lo hi Hmar an tam lem. Hai huop kha ei thaw naw chun ei lien naw ding a nih. A pahnina. Barak Valley nunga chang chang chun Pu L K Vomin a ziek lam thum. Kha kha tek kha la tiem nawk inla, circulate nawk hlak inla. Sap hai khawm an en veng veng a, historical pathway in Lakhipur le hieng hi tieng po po a ṭantu dingin zuk tia zuk hmang hi an dik tak a na. Ei hmang suol rawp leiin ei dingchang thei naw nih. Kohranna khawm ni sien la iengkima ei dingchang thei naw. Chuleiin chun ei correct vak ding a nih. Kohran ṭhuoituhai khawm ni raw se. Lam thum hraw a fe hi hratna nih. Hienga nuomna na bomb insukpuok tir el kha ei dingchangna ding a ni nawh. Chuleiin chun ei leadership hi Tripura huop sien, Mizoram huop sien la. Hmar umna khawvela dap suok sien. Dap suok sien. A bikin ka zuk en hlak a nawm. Sinlung Council an zuk siem chara khi khi Pu Tian Thawk support inla. Pu Tian Thawk a keia, kei khawm lo chang veng ka tih. A sa sem zawnga va a tel kha an dik nawna ding a nih. Mizoram hai hieng la kal ro ei ta dinga ṭha nih, leadership lo pe nghal inla. Kha ngai insem dit dit kha ei ni ta dinga ṭha ding a nih. Chuleiin chun hnam inchawka inzortu le a thaw lem hi chu chu sietna bul a nih aw. Sietna bul ka ti tawp a nih. A bikin ei thaw suol rawn ta Hmar lem chu. I midang nek khun ei fimkhur naw ning a tih. Fimkhur ding ei hau a nih. I man le i Pu Dinglien chen chen ei lo that naw ngai leader hai. Ei insel an insel ei ta, mi ruok chu hieng chen chen zuk phak hi i Hmar lungril ni naw ni. Hmar naw hai an min thaw tir ning a tih. Mi an min chawk fawm mei mei ning a tih. Hieng hai sim ta ding a nih. Chu chu ei leader hai ta ding ni sien la. An le student hai dingin, aw. Ti tak tak na hi, ei dei hlawm zuk tin la thei dan naw ruoi sien. Ka thaw tak tak ding a nih ti hi, ti ruoi sien. Ka naupa khu, ei man le surgeon, senior consultant, Department of General Surgery in til an ti mei mei le. An chuk ding lai khan. To ro kum khat NRA man le, NRHM. NRHM a kum khat. Ka hmun po po ka lo hmang vong a. Thla thum char hun ka nei ta, tu hin hi sung hin 18 hours ka ti mi ṭul a. A thaw tak tak. Thaw tak tak. Zo vong va tum kha. Kha kha than thaw a naw chun aw. I lekha an chuk, an pahaiin hu tieng kan tir, a thei ang thaw raw se. Mihai khawm an thaw tho ti hai kha concession kan fe naw hai sien la. I thaw tak tum runa. A bikin at least 10% ei student lai mi 10% hi thaw tak tak tum hai sien la. A dang hai um hai po po hi chun pahaiin lo hre thiem hai sien la. A ṭul le pawisa pe nawl hai sien la. E, sin va thaw lem ro. Sin khawm a fak ei hmu tho ti. Kha i industrial hlawtlingna ding taka ni ngai. Sorting hi a process ṭha tak a nih. Sorting. A thei ding awm le a thei naw ding tlawm ti. Sira ṭha rena insiem kuol a. Khalai po a, khalai po kha hard decision zuk lak kha. I hi lai hi turning point ning a ti. Reng a kan chuk vong. BA zo hram hram sien, mi nan thaw a. Mi thaw dan ding zuk thaw sien la, ti hai hi dum ta naw sien la. Ei mani chen 10% naw hai student hai hi. A bikin a ṭul le community khawm ṭhang a len la. Anni po thaw tak tak ruoi se. Anni po se, good morning i ti khawm suk danglam a len la. A ṭul le chawm a len la. A bik ni dingin ser dawk inla, i ti ser dawk inla. Sorting an ta sa pai chu maw. Kha kha ei thaw ṭul ding an ta. A reng a Hmar inchuk po po. A Hmar in exam BA ke nei po po in ball an pet thei naw tieng deuin ei kai vong a chu. Aw, kha kha. Chuong lai chun a puitling ding bik hai ei leader ding chun an ni vong naw ni. Ni e. Kha po hai en sung khan ei hmang el ding a nih, chance ei hmang pei ding. Ka advice tak chu a ṭhen hi ei mani zat hi i inthlang suok inla, anni hi promote zuol bik ei tiu. A ṭul le reng ṭhang kawp el ei tiu. Chu chu ka advice lem a nih. Reng a, ei man ta le, Guwahati a nauhai ka se zuk tia, 365 days a, ni nga khawm class la lo khawm an tam sawn naw. Lekha tiem lo a graduate khawm an tam a nih. Khang kha ni loin. I ei ta dinga ṭha chu. Hai kha ei ṭhatpui ding an ni naw. Anni ruoi kha ei sietpui ding. Ei ṭhatpui ding chu za a 10 hi thiem hai sien la. Inpak tlangna leader tak tak an ṭul le. I sum khawm seng tul la. Hi chen i ṭhang naw khawm inla chu hnam hmangai ni ngei ti. Le pu, kha chena khan hang dit tawk tum ei ta. Hi i nuhmei le hun ṭha tak in mi pek a, Pu Sumthli Rawngṭhiek, Retired Secretary, Government of Assam, S. Thiek tiin an lo ko hlak. Pawlna remchang tak a mi siem pek a, ei indawn nuom hai le a thawk sung khawma Hmar hnam invawiin kut rawlna tam tak hai a nei ti le an chuk hun sunga hai ama hringnuna inthoka ṭangkai tak tak inchuk la hai le Hmar khawvela dingin Hmar hnam ṭhuoituhai ta dinga i mi hril pek leiin lawm um ei tia. Tuta ṭuma dingin kha chena khan ei video ei suktawp ni sien, a tawpna tak a dingin Zonieng channel aiawin in nupa chunga pu lawmthu kan hril a nih. Kan lawm che.